Good morning, ripengrang. Andakenbana da·o ian Pahalgamo, ian angni hotel mikkango. Mijalde mikka waimingan roramna man·jajok, bajaro ian Pahalgam market-ona re·angan agre. Andakenbana da·alde ian sal namenga. Andakenbana ian pring aro ian a·bri ong·emingna, on·tisa srik srik dakaia. Unigimin ian hoodie-koba ganenga. Aro ian nikatna gita man·gen nitobegipa Pahalgam. Ian a·brichi dulaia samtangtangan. Ian 460 degree nikatna gita man·gen. Nikenbana da·ode ian September ja, nikenba September ja ong·genchim ong·oba ian Himalaya ong·emingna on·tisa daka. Indiba ian sin·kariode ia gimikan suriona. Unigimin sin·kario re·bana man·genchim ong·ode nitobegen, indiba sin·kariora dingtang dingtang plan-rang dongaia. Nikenbana da·alde ian anga ian Aru Valley, Betaab Valley, ge·gittam biaprangchi re·ange nina gita am·enga. Nikenbana aiwachi iano chibimaba donga. Nikatjakon. Nikenbana ian chi rikam joljolaan ia Pahalgamo dake camping-rang ka·toka, uarangba donga, unigimin somoi man·genchim ong·ode tango re·ange nigen. Unigimin ia hai Pahalgamni video-ko niangna. Ian Pahalgam nitobegipa a·brirang, nikenbana da·o Aru Valley-chi re·enga. Aro ian chima on·tisa color change ong·a, maina ian glacier-oni jokbaenggipa chirang ong·a. Ripengrang, da·o anga ian Aru Valley-ona re·enga. Nikenbana da·o ia ramao tong·sao neng·takenga asolde. Iachi rama tarienga. Unigimin rama chakjanigimin gari neng·takna gita nangenga. Nikenbana nikatna gita man·gen ian Kashmirni Pahalgamni a·brirang. Aro ai, ka·machi chiring donga. Ai, iakon Lidar, ia chiringni bimingko Lidar minga. Lidar River. Nikenba an·sengade an·senga nitobea Kashmir ma·atemingna. Indiba iasan da anga sal 200-nasan ianona ong·aia. Ian rama tarienga. Aro iarangara nomads-rang, jekon agangenchim ong·ode biap ge·saoni ge·gipinona jitroroe ba re·roroe janggi tanggipa manderang, uamangni jila tikanirang baksa rama chonbeaniken uamangna side watna gita nangenga. Ian da·o Aru Valley-ona sokna am·engjok, nikenbana ian nikatna gita man·gen. Songrang donga iano. Nitobea nitoade. Aro sin·kariode ian surichi indapaigen. On·tisarang rona man·ode an·senggenchim. Ripengrang, da·o anga ian Pahalgamona sokaha, nikenbana ian parking lot-o. Aro nikatna gita man·gen ki·sangchi ian gurerang. Aro ian nitobegipa Pahalgam. Nikenbana ian parking lot. Nikenbana iano roramna gita kontasa somai man·enga. Maina gipin valley-rangchiba re·gen. Unigimin ian Pahalgam ripengrang, ia Aru Valley. Pahalgamni Aru Valley. Ian Kashmiri shawls-rang. Ian ripengrang Aru Valley. Nikenbana ian gurerang cha·amenga. Nitobea nitoade an·sengbea, nikenbana ianonin trekking ka·na gita manderang. trekking ka·ram biap, ianon salgni salgittamrang donge manderang trekking ka·a, aro ianon hotelrang bang·bea. Ian ripengrang, ia nitobegipa Himalaya Aru Valley, ianon asonge neng·take roenga. Andigen nitoani nitobea namen, aro basakobade an·ching camera-chi indake ka·genchim ong·oba biapni nitoanirangko chipchangna man·ja ingipa gita dakaiamo. Maina an·tangtang re·bae mikrontangchi nike experience ong·osa, baritana biap nitoa, baritana biap an·senga ukode an·ching kattachiba toatna gita amja. Unigimin ia Aru Valley namen nitobea nitoade aro da·al ia Pahalgamo ge·gittam valley-chi angkerenin Aru Valley, Betaab Valley aro ge·sagipako bimingko man·jajok. Uchi re·anggen degenbana iano ian salgimikna ia ge·gittam biaprangchi re·na gita taxi 2300-san nangaia. Andigenbana da·o ia nitobegipa Aru Valley ia niatbo aro iano paragliding-rangba ka·na man·a. Anga ka·jawaha ka·ade. Maina paragliding-ba ka·bijok. Mijao Kullu Manali-o. Andigenbana anga na·simangna 24 degree panoramic view mesokatna ia Aru Valley-niko ian. Ian chiring ia valley-ni jatchi gita jokenga. Negenbana iade chiring chongipasan, chiring dal·a donga ua a·brini ka·mao aro chimikkangchi. Negenbana da·ode ian Aru Valley-oni re·na am·engaha Betaab Valley aro somai man·genchim ong·ode da·o mikka wajagenchim ong·ode lake-rangchiba re·angna chanchiengachim, indiba weather forecast-ni gitade tango afternoon-ode mikka wataigen. Unigimin mikka waode man·jawaha. Mikka waja ong·genchim ong·ode ge·gni ge·gittam biaprangko Betaab Valley una agreba gipin biaprangko nina gita re·anggen. Ia chibima. Negenbana chiara gipoksring gipoksring daka uara ong·aha ian glacier-oni ba ice-oni mancha chi pil·emung jokbagipa chi. Negen dingtang mancha an·chingni nikronggipa chini rong dakja. Ian nibo ripengrang nitobegipa Aru Valley. Negenbana ian horse riding-rang ka·na man·a, indiba angade bang·e horse riding dakgiparangko ka·na gita gong·brija. Animal cruelty unigimin. Ripengrang, anga da·o ia Chandanwari Valley-ona sokaha. Negenbana ian valley ge·sa Pahalgamo mingsinggipa aro ia ramaba ianon bon·aiaha. Iachi rama dakanga, gari re·na gita rama dakanga dongjaha. Negenbana pilak garirangan iano neng·take ianonin pil·angaia. Ramade beben ia rama donga. Negen ianon bon·aiaha. Aro ia biapara maina mingsingana, ia biaponin Amarnath Yatra mingsinggipa Hindurangni pilgrimage biap Amarnath Yatra ia biaponin a·bachengana. Negenbana ian nikatna gita man·gen, ai uarang camping, ianon camp-rang bang·a. Negenbana Amarnath ia gita re·angana Amarnath Yatrachi. Iachi nikatenga a·bri gisep. Indakenbana ian Amarnath Yatra ianonin a·bachenga aro iakon Chandanwari Valley ine minga. Indakenbana nikna gita man·gen ian garirang aro iano bang·a indake camp-rangna rikgimin nokrang. Uni gimin hai ia Chandanwari Valley-ko niangna aro plus anga ia Amarnath Yatra ramachibak da·o re·angenga. Indakenba ia rama gitan Amarnath Yatraona re·anga, nigen ia dokanrang ian starting point Amarnath Yatrana. Come to Sri Amarnath Ji Yatra 2022. Nigen ianonin Amarnath Yatra, Hindurangni mingsinggipa yatra ba pilgrimage a·bachenga. Ian nibo budepa buchimarangba nina re·bagiparang photo ka·tokenga. Ian Amarnath Yatrani a·bachenggipa camp base. ते म्हणाले पाच पायऱ्या चढा तर पाचच पायऱ्या. 11 काय 21 पायऱ्या चढा. Indiba ian a·bri chuemingna on·tisa oxygen komi angemingna rang·si sokja sokja dakangengjokne. Doatora. Ian a·bri chuea. Aro ia Chandanwari Valley ba ia biapni chuara 2895 meters chuana. Aro an·ching geography-o man·baa gita baditana a·a ba a·bri churoroanggen inditanan oxygen level-ara komiana. Uandake iako maldobaora on·tisa rang·si sokja sokja dakangengjok. Indakenba ia dolong, ia chiringko ka·bata. Niatbo ian chiba surioni jrongge jopangenggipa chi. And look at this. Ia nibo namen nitobea chiring baksa ian a·bri, salba namenga. Ripengrang, da·o anga ia valley ge·sao nikenba naio nikatenga. Ian garden type. Nikemingna iakon Betaab Valley inenba minga. Ian skango 80 somoio Sara Ali Khan-ni ma·gipa Amrita Singh aro Dhai Kilo Hath, Sunny Deol-ni movie, Betaab ingipa movie uni bimingchin ia valley-ko Betaab Valley ine minga. Ian Dhai Kilo Hath uni kal·gipa biapna. Aro ukon ia biapkon uni movie-ni bimingchi Betaab Valley ineba minga. Indakenba ia Betaab movie-ora ia git mingsa donga. जब हम जवां होंगे, जाने कहाँ होंगे. Indakgipa. Haida na·simang uko ua gitko gisik ra·atenggen, indakenba na ian ia biapo film shooting ka·ana. Uni ja·mano Uni ja·manosa ia valley mingsinga, indakgen ia valley-ko Betaab Valley ine da·ona kingking mingenga. Ian da·ode anga angni hotel-ni sambao donggipa chibima rikamo roenga. Nigenbana ian chiba gipok gipok daka, ian ice-oni jokbaenggipa, direct glacier-oni jokbaenggipa chi ong·enbana. Nigenbana ripengrang ian Pahalgam, aro ia Pahalgamni video-de iasan, aro ian Pahalgaman bon·chotgipa biap ong·aiaha. Da·sio nikgimin gita jedake uan Amarnath Yatraona re·anggipa unon rama bon·chongaijok, uchide ian Himalaya a·brira ong·aiaha. Uni gimin ia Pahalgamde ong·aha iano bon·chotgipa town, town ong·ja, hill station-ni agana gita man·gen. Anigenbana anga ianona re·bae namen an·sengade an·senga aro kusi ong·bejok. Ian skanggipa changna Pahalgamona re·bara. Nigenbana ian walgnisan mijalo re·baa, da·al donga aro knalde ian Srinagarona re·angenmingna anga uan Mumbai joljol flight-o re·angpilaignok. Uni gimin ripengrang iasan Pahalgamni video-de. Uni gimin nisoenggipa sakanti sakprakprakon mitelbea. Anga bebera·a na·simangba ia video-ko nike namen kusi ong·benggnok. Jedake anga ianona re·bae kusi ong·beaha, katchabeaha, aro ian gitalgipa biapona songrebana man·taie namen kusi ong·bea. Nigenbana, uni gimin ripengrang, ka·sapae like, comment aro share ka·atna gualpanabe. Aro ia ka·mao description-o angni Facebook aro Instagram-ni link-ba donga. Uno stepe follow ka·atpaode mitelbegen. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasan, changgipin video anga na·simangko grongtaigen, uni gimin pilakkon mitelbea. Bye bye.